Welcome to today Fresh Manna. Declutter the soul. Matthew 23:25 to 26. E go bad for una wey dey teach the law and una Pharisee people. Una dey pretend, una dey wash cup and plate body make dem clean, but bad belle and long throat full inside una. Una Pharisee people dey blind. Make una first wash inside the cup, then the outside go come clean too. Time dey reach when person go must declutter their house, throway all the load wey dem don small small gather. The same thing dey happen for our soul. God no dey impressed by wetin dey show for outside, na the heart im dey look, as 1 Samuel 16 verse 7 talk. Many of us fine for outside, dey talk correct things, dey do correct things, but inside, our heart full with pride, bitterness, and hidden sin. Plenty people be like that, be unbelieving believers today. Clean for outside, dey do everything right, dey talk the right things, and dey behave the right way, but inside, dem dey dirty. Just like the religious leaders wey dey chase external purity, dem blind to the corrupt condition of their own heart. Jesus rebuked the religious leaders because dem dey wash only the outside of the cup while inside still dirty. How many times we sef dey do the same thing? We dey smile for public, dey serve for church, dey look holy, but in secret our hearts heavy with guilt, shame, and unresolved issues. Psalm 101 verse 2 talk say, "I go waka for inside my house with perfect heart." This one mean say we go live like free life, like say we dey free from emotional load, procrastination, and resistance to change, both for our house and for our heart. The same way we dey do spring cleaning for our house, na so we need spiritual spring cleaning too. Only the people wey allow God to clean their hearts through faith in Christ fit turn to people wey dey bring joy and blessing to others as dem dey show God kingdom for their lifestyle. Just as spring cleaning dey reach hidden corners of our house, spiritual cleaning must reach the hidden places of our heart. Proverbs 20 verse 9 say, "Who fit say I don make my heart clean?" Yesterday cleaning no be guarantee for today purity. Dirty dey gather and sin too dey gather. Na why we must dey pray every day, like David talk for Psalm 51 verse 10, say, "God create in me a clean heart." Some people dey behave like say their life don dey perfect when dem dey outside, for work, for church, school, but for house and for their house, everything dey scattered. Or their house dey neat, but their heart dey full of negativity. When we allow God to cleanse us through faith for Christ, we go turn vessels of joy and blessing. Our life go reflect in glory, and we go carry in presence everywhere we go. All of us dey struggle with moral issues, but we dey act like say everything dey okay, and instead of us to examine our heart to see the areas wey need cleaning, we dey pretend say everywhere wey we don reach, everything don dey clean. Instead of us to do that, we dey do small small dusting when wetin we need na deep spiritual decluttering and spring cleaning. When we dey do spring cleaning for house, na that time we dey enter corners, under and behind furniture, clear cobwebs and throway things. By the time another spring cleaning come reach, dirty don gather there again, just like our heart and our life. Because you clean today, no mean say dirty no go dey tomorrow. And because we repent today, no mean say we no go need to repent tomorrow again. Na everyday thing, na the way of life. We must do am continuously every day because nobody dey perfect and everybody dey prone to make mistake. Make your reflection question come be, which area of my life I don neglect wey need God cleansing today? I dey focus more on outward appearances pass inward purity. Which spiritual clutter, bitterness, pride, fear, na I need to surrender to God? How I fit make daily spiritual cleansing part of my walk with Christ? Which promise from scripture dey encourage me to seek clean heart? Make your prayer come be, Lord, cleanse my heart and life. Remove every clutter and stain. Make my life reflect your glory always. In Jesus' name, amen. We invite you to prayerfully consider to partner with us to continue to share this gospel and to touch lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platforms and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us continue the work of the ministry and reach more people for Christ. You fit follow us on our Fresh Manna channels. For Telegram, na Fresh MD4. For WhatsApp, na Fresh Manna channel. Or for blogger.com, na Fresh Manna. You fit email us for twowomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact lives for God's kingdom. We appreciate your generosity and your support. Una do.